sua le hen zia khel a pha zaw chu khawvel ah hin a um tak tak diak puai ka ti hi chu. Numei hina lai, hung thadana lai chu buai um tak ahi. Pawsal thada le zia tak a um a maw. Numei hina lai, hung thadana lai. A mo thak lim a, insung kikhopna nei hiu. Ahile, ding hitin un Lalpa pauchapna gen hitiu. Ka ding ngam maw ne. Hukhulum thoi maw i chu le. Mo thak lim lim le Lalpa pauchapna gen ding a ding ngam lo khop. Nun kha mang lo dingin taimat phot hi a poimaw ahi. A thei tawp a thilpha bawl zel thei dingin taksa leh thagau ah hisêlna tawh la umpi zui dingin la panpina ka hung dot piak bawk ahi. Numei pha chu suang man tam, sâng in a man a tam zaw, a pawsal in a kisuanpi a. A dam sung siang thil a pha lam in a bawl hi. A khut in na a sêm a, gam gamla tak a pat in, nêk ding a la khawm sek hi, phalvâk man a tho sek a, a insung mite nêk ding a pia. Ei din dawk piak leu khan ei chupi kit tau e. A coat a kâng zaw khi ahi e. Ale, ei chupi. Pute, la pite haw'n a hung malzawlnau hin la, Lalpa'n hun malzawl in hun veng hen la, Lalpa'n a mêl vâk hun latsak zing in, la chung ah za ngai hen, Lalpa'n la lam hun nga zing hen la, thamuanna hun pe zing ta hen ti hi, la pute, la pite'n ka hung malzawlnau hi ti hi ka va gen thei hi hen la. Tu'hin ngaituana tawh ahi mawng hi ti pua, tu'hin hun nei ding hi i tam sau sau ui. I tawm pua ti vang chu i hetmil lo ding ahi. Khat, ni, thum, li, nga, guk, hun hung don paguk a um a. Hite haw zosia chu i leng un piak kim a kinuam chiat hi ti hi kuama thasiam lo dingin i leng in hung lusuak hitin, a masa'n a nute, a suapite, tak chuleh YVA te, insung dongchate, mo neitu dingte, tak chuleh YLS a seppite ti ahi. Zia lungthim chu he zing kawm in bangkim in, tu'hin hun mang dingte, a ban ban in a nute masa'n tin uh, hun mat thiam tak a la minthangte ahiu a. Zia lungthim kha pu zing kawm in, a nungawte example dingin a bul hung pan leu a nute i ko hi. Tunin ka chanu Fefel hi, dan a kawrtinte la sak gual a khan, numeite haw hi i man hi, khenkhat chu 500 le hi, 1000 le hi, 2000 le hi, khenkhat chu a sîng a sîng le hi, ti dan a khan ahi. Himaleh leng an numei pha chu i Pathian thu in ei hil gual in, a man chu suang man tam san chi sâng ah man tam zaw ahi. Kuama chawk zaw ding gual le hi puai, mi neilo mi haksate â dingin, hileh leng an, thupilte a khan kimu ahi. Zia gual ah chun ka chanu hi a man chu, man insung dongcha kiho a, kichawk thei gual mai mai hilo dingin, man pha tak mai a suang man tam san chi sâng ah man pha zaw, sâng ah lul zaw le hung hi dingin ka doisaknau ka vak lan u. Hiti gual a mawpuakna ngaikhawk ahi. Mopa di kha ding dok man ta. Kei â ding chu kum midang le dik pua. Ka gen sai ta. Nungak fel tak hung kipe ding ahi. A hung fel lo le chu nang mawpuak tan ka ti. Tuni hun a hin, YVA town unit hi keu lawi tam a hin kum 3 sung ahi. Mithi a kinei zing ma ma zing a. Nang lawi hin YVA la pua leh mithi a kihau a ti ua. Zia mithi hau bep hilo in, YVA executive member sung hi taksa lam in ka lawting ma ma ing u. Tu'in le bêl chawksa pathum kikoi hi, tunin khat kipedok in din pani. kochuam dan lo na neite piak ngai lo um a. Executive member zosia hi single in ka hun hi ka mang zo lo thim u. Unit sung a ding dan a tam tak um le, lawipa sung chu ka lawting ma mau ti chu mipite het ding le ka puang nuam a. Kohhran dan thianghlim a pasal a nei ding hi kan lawmpui tak zet a, hlu le ropui kan ti a, nu leh pa chauh an chawimawi lo a, school khawm a mi chawimawi hle niin kan hriat a. Ama hi 2023 khan Wireless Family a hung zawm a, class 2 teacher niin a sin hnesaw tak in a thaw a, mi taima tak el a ni ti kha ei lo ngaithlâk ta a, school tiang a thawk khawm in kan hang hril nuam chu mi taima a ni ti hi. Chuchun thil inchuk nuam tak a ni a, a sin ṭha tak a thaw le, a hun tak a school hung kai hlak a ni ti chu ka hang belsa ni siam la. Chun ama hi school kai ni a, inthlana hun program nei a ni lei hin, kan nuam ang hin tamtak kan hung thei lo a, poi kan ti em em a. Vawisun hin ama a rual bik deu hai, ama section a, a thawkpui hai chu an hung a hi, school kai zo a hung an ni a. Zing a ruak chu ama section po, ama hi, keini hi middle section kan ti a, class 1, 2, 3 hai hi. Ama hi class 2 teacher a ni a. Middle section kha chu holiday kan pêk ding a ni. Ama zar in. Chu chu ka hung hril a ni bawk a, a rualhai kha hung tung an ta, thilpêk inhlanna hang nei kan nuam a. Chun Bible châng pakhat, I want to leave a Bible verse with you. Sapṭawng in hang tiam dok ka nuam a. Jeremiah chapter 29, verse 11. I want to leave this Bible verse with you as you begin the next chapter of your life. For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. I would like to request the teachers to come up as we hand over our present. An nêk ding dan hi insung dongchate kipat in zia gual hi hetsakna hung a. Chate haw, kithana program kan siamte haw, hun tawp lamte hung tung in. Pauchapna dawnhutu Pathian chun, i guanggalnate ei lawtin in, tunin hin ka chapa uh Hilltown kochuam numei pawlte'n ka chapa uh, zi nei ni, zi mêl hoi tak mai a nei ni ah, hun thaveng tak mai zan i ta hunte haw khan guate haw hung zu hile le, tuni hun a hin boruak le thiang tak ei pe kit a ka ti ahileh, ka kipâk ma ma zeng ua. A masapen in Pathian kiang in kipâk thu i vak gen hi hen la. Tuni hun a hin, tangval Jimmy K. Genminlun leh nungak Rose Nemneifelte kichênna a hin, kochuam numei pawl Hilltown Presbyterian Church te'n ka kipâkpi ma mau a, amau hi kochuam mi le sa le ahi a. Hiti gual a hin bial sung ah zi leh pasal nei, bial sung kigawm ah nei ahileh, mo lopna lam chau ah kipi hi ti kha a hung khawmtute het dingin ka vak gen ngal hen la. Masapen in ti gual hun hoi hun pha ei musaktu i biak Pa Pathian chu kipâk thu ka gen ahi. U Jimmy tawh U Rose ka kipâkpi ma ma ing a, Lalpa'n damtheina, hisêlna tawh a malam hinkhua hun pui zel le ti hi ka doisakna ka vak lan a. Ka hringnun chui chang hian lungawi a har mang e. Harsatna le buainate hian nitin min hual ṭhin a, ṭanpuitu reng awmlo ang hian thinlung a rum ṭhin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng ṭhin. Ka ta Lalpa ṭha a ni, aw ka ta ṭha a ni. Ka kawng ka tluang in nang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a ni. I lam hawi nang ngaitu, i hawisan ngai lo a, i hung tir ṭhin, i ngaisak zia, i diksak an sawi ṭhin. Kei beiseitu reng neilo hi, Lalpa ngai lam ka hui. Nangmah chau a ni ka beisei mai chu. Ka ta Lalpa ṭha a ni, aw ka ta ṭha a ni. Ka kawng ka tluang in nang lo mahse, hei hi ka hre reng, min enkawl ṭhin, min hmangaitu a ni. Kei ka tan hian Lalpa a ṭha a ni. Nangma lam changtute chhanhim lo ang mahse, Sadrakte i pûktir kha i chenchilhna an chang. Kei pawh Lalpa, hei ka duh ber, i ke bul a um hi. Chu chu hlu hian in kei zawng ka ring ṭhin e. a suapi sanggam, ahi chun insung mite, chutawh well wishers tamtak haw, tuni hin, hi tak ah hin nang uap thei u, hi ka chun, ka kipâknau hi a sâng ma ma a. Jimmy kha lekha la sim a, naunu hi tawh, zia lekha la sim kha, khatvei hi, phai lam in hung ka tin, exam haw bawl thei um ahileh ka ki prepare u ti, ti kha gen a. Chun chawmkhat kha Imphal in, Old Lambulane ah khun keu kiang in chawmkhat a hung lekha preparation a hung bawl a. Chun a nau hile ama gual in, ama kito del in, lekha mun khenkhat in, zani khan ka vak ki update u hileh, lekha simna hi a polam in a la sim a, coachingte haw le a la la, cruise course a ding a hin le chun fel tak in selectionte haw le a mu thei a. Kipak um a, tuni hi thilpha, thil thak nei hi va, thil thak ka ti chu thil hilo mi. I bang khat tu i atmosphere u kha sulai di tin u kipak tak in tuni hin mo lawm hi va, thanuam tak ah tuni in, mi zosia tuni hung khawm zosia, hi tak ah keu insung program ah leng piak ziak un, masan kiang un kipak thu ka hung gen a. Zanite khan, zani program chai u khan guate hung zu, ahinla Pathian in ei lungsiat a, i pauchapnau tha bangzat hem i hung pauchapnateu tuni hi Pathian in ei lawtinsak a, nisa vâk pempemte ei pia a, i khawvel buainateu haw'n ei chawkbuai kha lo ah, dam tak ah i programteu ti hin bang zawm thei zel i um ziak un Pathian hin kipak thu i gen ahi. Tuni hi kipak thu genna, Lulun tawh Fefel, amau hi kipak etsakna'n, a masapen in, a ban a ban a serial hung ko ka tin dan a, Pastor pa, a kikhutsuisak Pastor pa, Pastor, Reverend Vanlalchhuanga, amau kipak ni ahi ziakin a nu le hung ko ka tin, puan khat khat ka silsak nuam u, stage in hung kalpi leu sin phan e. Pa ṭha tak mai, kan MLA zahawm tak, kan bialtu MLA LM Khaute te, kan lawm hle a ni. Fa an lo pawm a, an in pa atan a lo hmang bawk a. Lawmawm kan ti hle mai. Hei, chuan nichinah khan a nau kha kan dintir tawh a, han ding leh se ṭha nge, kan dintir ve reng reng ange. A nau hi Lalnunpuii a ni a, USA thawkin tunah hian New Mexico-ah a awm mek a ni. Chuan a pu hi lo ding ve se, pu hi Lalmawia a ni a, Simianu pa. Ding lo le, Pi Mawi. Hnung lam chu han hawi ve la. Ani hianin, pute aiawh chuan nangin thu sawi mai la, min tir vangin vawiin ni ah hian sana ropui taka hun an han buatsaih thei hi thleng ve se kan duh hle a. Vawiin ni kan thlen theihna tur atan hian ban pawimawh ve tak a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Thamasa a khan Neuhuai in group, Elu Chanu group tiin a la siam a, kei le ni khat ni deu khan ei et ahi chu. Mi 200 val lam ka hi ta a. Tuni nau Jimin, dan thiangtho ah zi nei ding ti ka hung het u leh, bangma le kihokhawmna le um man sese lo in, Pathian in group i nei kipat u malsawmna ei piak masak pian ahi ziakin, thilpiak khat bêk pe ti ka ti chu ka hung kivaihawm kawm u. Ka hiu, kam khat kam ni gen lo theilo ahi ziakin a, hun kem in le theisiam kun ngen dia. Ko ka hiu le, Jimmy high school kaipite ka hiu a, kitianna hiam ahikei sina tuak inkuanpite, nu leh pate sina tuak khawng um chiang in a ko le ka kidel thei zel ua, kipah huaisa a, tuni'n a Jimmy in a, zi hoi tak kitianna vaite sai thei in a Pathian in pia kipah huai ka sa ua. Tuni hi khat point khat kon gen be zawl dia. Ko classmate te in a Bosconian te a din hi, intek huai ma ma ahi a, ziak ahileh, a mopa la Bosconian ahi a, a monu la Bosconian ahi a, a thianpa hi ko classmate ahi a, a thiannu le ko classmate ahi a. Tuni ko intek ma ma ka hi ua, huaiziakin a, conductor in le hon theisiam kon ngen dia, tun a lawmte hung pai to hen la, thilpiak, in a thilpiak piakna hun nei diu a, huai zaw in a lim kong kila diu a, huai chu ko hun zaw nai di. Unaupa Jimin hi tangtawn a dam sung a kawpi ding a hon neina hi PDS Welfare in leng hi nak tak a kipapi ka hiu chi hi etsakna in thilpiak kuangpi leh memento piakkhiatna ka hon nei ut ua. Marriage is about finding that special person to anoint for the rest of your life. Jimmy K. Genmenun, congratulations on your wedding. On behalf of 58 Churachandpur AC PDS Welfare. Hiai ahi. Thilpiak memento leh Thilpiak khat neu khat kang pe diu ngang tawi ta u le maw. Kit lo le chu nuam di ka, ka kipak tak zet a tuni Mary Vaiphei le la hun sa ta, tuni kei ua dingin Lalpa a pha maw. Ka nau Genminlun zi nei ding ka het a hin, ni li ni thum dan te ka in hun chia sa te ka gel a. Ama don hin a nêksak hin ka na pang a. A zi nei ding ka het hin ka nu neu, ka nu Marin haw ka geldok a, ka mitthi nei chun. Hilele nu leh pa ding hoi tak mai Pathian in a guanggal piak a. A nu leh pa sâng sâng a, a nu leh pa dam le ti gual hi tawh tu hi bawl piak lo zo lo mai thei. Pa L.M. Khaute te nupa'n chun le kipâkna a sâng a. Zia ban chun pa um talo nung a le hun enkoltute, ka nau Genminlun pute, pute chung le kipâkna a sâng a. Ziaziakchun, zia lam chu zia chan chu ta tin, insung chanute hin ka kipâkpi tak zet u. Ka kipâkpinau etsakna in mun chuam chuam um le ka mu a um sun sunte hung ding un. Nu leh pa hi dingin vangphatna zui zing hen la, heina mun tin a kilungtuak in, Khrista lalna insung hun siam un. Hepina chawlma a kisawm in, damlai bawl ni a tum a, santiang chan in. Ginum a kiphawk det zing thei dingin, chung Pathian in umpi zing ziang ta hen. Chung lam malsawmna hung vung zing hen, hepina dailo lungsiatna tawp lo in. Damlai pianggalpa zu chawk khawm zel in, genthei haksa ni le kilunggual in, von chui za tam nu leh pa hi dingin, vangphatna hun zui zing hen la, heina mun tin a kilungtuak in, Khrista lalna insung hun siam un. Khrista lalna insung hun siam un. Lalpa'n lopina chang ta hen, kipak e. PDS agent te hita hen lang, zia chun a suapite mun chuam chuam hita hen lang, a high school life ah a lawi leh paite haw, Bosconian family, tuni a gen gual u kha leng hi, a hung gen daw leh Bosconian family khat ahiu a, amau chung le kipâk thu i va gen hi lang, chun pate pute haw, a min hung kilam khel lo maleh, pi leh pute haw, nu leh pate haw, ni leh gangte haw, tuni hun ah Rose leh Jimmy kichenna, kilawmna hall program mun tiang a hung kalsuan leh, zia tak mun ah program tight tak nuai ah, zia tak ah hun hung mang leh thilpiak a lo theilo hung pete, la ngaikhawknau chung in insung mite ka kipâk bêk ua, la chung un, la leng u chung in, a vêl a vêl in insung mi thasik in kipâk thu ka hung gen e. Ei pui zing hi, ei pui zing hi, ei pui zing hi, ei pui zing hi. Ama khut in ei pui zing hi. Ama khut in ei pui zing hi. A zuitu hoi tak hi dingin. A zuitu hoi tak hi dingin. Ama khut in ei pui zing hi. Hun sawt tak ah pat ka la pauchapnate haw nang in lei dawn ua, ka chapau Genminlun leh Rose Nemneifel kichenna ding ah hun kiguanggalte haw zosia, biakin lam ate, hall lam ate haw, Bangma buaina umlo, kei ka zaw thei tak ziak un lei puihuaina zosia te ziakin la kiang ah thu ka gen ahi.